Imfa ya pamtanda ndiyoopsa kwambiri, imene boma limagwiritsa ntchito polanga munthu olakwira malamulo. Powonjezera kumuchititsa manyazi pa gulu la anthu, asilikali a Chiroma anamuvula zovala, akufuna kumubaya misomali m'manja ndi m'miyendo. Atafika kumalo abade, anampachika pa mtanda pamodzi ndi zigawenga, chimodzi kumanja, china kumanzere kwake. Yesu anati, "Atate, akhululukireni poti sadziwa zomwe akuchita." Ndipo anagawana zovala zake nachita maere. Anthu anayima ndi kumaonera, ndipo ngakhale olamulira anamunyogodola. Anati, "Anapulumutsa ena, mloleni azipulumutse yekha ngati ali Khristu osankhidwa wa Mulungu." Akanakhala kuti Yesu anazipulumutsa yekha, sakanatipulumutsa ife. Anthu samadziwa kuti izi zimakwaniritsa zomwe Ambuye anali atayankhula kwa mneneri Davide, "Abaya manja anga ndi miyendo yanga. Anthu anayang'ana moninyogodola ine. Anagawana zovala zanga ndi kupanga maere za malaya anga. Onse akundiona ine ndi kuselewulidwa, kutukwanidwa, kugwedeza mitu. Mulungu ampulumutse, amulanditse tsopano popeza akondwera naye." Dongosolo la kupulumutsa la Mulungu linakwaniritsidwa. Pa phiri pomwepo pamene mneneri Abrahamu anati, "Mulungu yekha adzapereka mwana wankhosa," ndi Yehova Yire, Mulungu anali atapereka mwana wake wankhosa, Yesu. Mukukumbukira mmene mwana wankhosa anaperekedwa msembe pa guwa la Abrahamu m'malo mwa mwana wake? Tsopano mwana wosalakwa kanthu wa Mulungu anaperekedwa pa mtanda m'malo mwa mtundu wochimwa wa Adamu. Iye amene sanatimana mwana wake wa iye yekha, koma anampereka chifukwa cha ife tonse. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi, kotero kuti anatipatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Mulungu anapereka ngongole kuwombola moyo wanu ku tchimo. Simunawomboledwa ndi golide kapena siliva, koma ndi mwazi wake wamtengo wapatali, monga mwana wankhosa wopanda chilema, wopanda banga, ndiwo mwazi wa Khristu. Ndi mmene mtengo wanu ulili kwa Mulungu.